Oo, amo ito. Amo ito it amon sura yana. Di ba nakilala kamo? Hit ulo hit manok. Ay, pastilan dida la harumamay nga mga panluto yana. Ako na ito, syempre, ginpambutangan hin mga panakot ngan lalamog-lamogon ta na la ini. Ngan syempre, di ta mangangalimtan it aton baga pampalasa nga amo it baga mapadara hit aton kan-on kay uwat-uwat man la ini. Sus, kon maaram la kamo, ini hiya ibarato la. Amo ngani gingagagaran ta ini, mga kasangkay, kay syempre, di ba, nagtitipid si Inday, kaya worth 50 pesos lang yan. Pero abot ng dalawang araw yan, ako pa man. Diskarte ata to sa mga ganyang mga bagay, kay tipid-tipid is the key of abot hanggang Sabado ang ating sweldohonon. Ulo hit manok, marasa na, barato pa. Pira, ma? Alams na. Ulam natin, guys.